إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim, li dir nou, "من صام رمضان", selwi ki gard roza Ramadan, 29 ou 30 zour roza ki nou finn garde pandan lemwa di Ramadan, answit li dir, "ثم أتبعه ستا من شوال", e answit sa mizilman la, li swiv li par sis roza de Shawwal. Mo'nn fini gard 29 ou 30 zour roza ki ena dan Ramadan. Answit, apre sa, dan lemwa de Shawwal, mo gard sis roza. Kom kado, kom rekonpans, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "كان كصيام الدهر", li gagn rekonpans koumsi ki li finn gard roza toutlong lane. La ilaha illallah. Ser frer e ser ser an Islam, nou pou trouve ki Rabbul Alamin, li fer tou, li anvway tou kalite bann ibadat ver nou, afin ki mo profit le maximum. Mo gagn boukou rekonpans, koumsa kan mo pe vini le zour di Qiyama, sa bann rekonpans la, sa bann bonn aksion la lor mo kont, sa li fer mwa gagn pardon Rabbul Alamin. Koumsa, sa ed mwa e fasilit mwa pou rant dan Allah so Jannah. Ena bann ibadat ki Allah anvway ver nou, ki bizin kas pou nou fer li, osi bien, par exanp, Hajj, Umrah, e ena lot bann ibadat ki Rabbul Alamin li anvway ver nou, ki pa bizin kas, me li fasil pou nou tou met an pratik. Mo'nn deza fini gard 29 ou 30 zour. Alhamdulillah, se par lapermision Allah. Allah ki oule pou mo gard sa. Mo lekor inn fini kondisione pou roza. Parski avan Ramadan, mo'nn deza pe fini gard roza, mo pe vini mem. Ki mo pe atann pou gard sa sis la? Kifer mo pa gard sa sis la? Non, to kone, sunna sa. Li vre, li vre sunna. Me selman nou, mes chers frères, mes chères sœurs en islam, nou kone ena sakrat, ena kabar, ena enn kiksoz ki apel Jannah, lanfer, seki apel le zour Qiyama, pou bizin rann kont. Mwa, enn bon mizilman, fode pa mo devlop sa move kalite la dan mwa. Wi, sunna sa, wi, sunna, li vre sunna, me non, sa sunna la osi, fer maximum zefor nou ramase. Parski oblize ena dibien pou mwa ladan, pou ki Allah vinn anvway sa ver nou. Vinn sa mizilman, mo vinn enn oportinis pou mo rod tou bann sunna, mo met an pratik. Mo fer zefor pou met an pratik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "صيام شهر كعشرة أشهر." Li dir, roza dan mwa Ramadan, li vo roza de 10 mwa. Sa se kalkil la. Sa 29 ou 30 zour roza ki nou garde dan lemwa di Ramadan, li vo 10 mwa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "وستة أيام بعده بشهرين." E roza 6 zour apre li dan Shawwal, sa li vo 2 mwa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, donk, sa se roza dan bann ane. Bann frer ou bann ser ki ena iman parmi nou, avek bann rezon valab, si inn arive mank enn ou de roza Ramadan, fer enn zefor an premie, nou gard sa roza Ramadan la, kan nou fini, nou koumans gard nou sis roza Shawwal. Nou kapav gard li o debi dan lemwa Shawwal, oubien omilie dimwa, oubien alafin dimwa, mo swazir mwa. Met an pratik. Fer sa zefor la. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "للطاعم الشاكر", selwi ki manze e li remersie Allah. Mo manze, mo manze, mo remersie Allah. Kom rekonpans, li dir, "مثل ما للصائم الصابر", li gagn mem rekonpans de selwi ki gard roza e li pran pasians. Allahu Akbar. Se zis dan din Allah, kouma nou dir, travay tigit, me selman gagn boukou. Azordi, nou size se bann bon aksion ki fasil e ki ena gran rekonpans ladan. Li pa pe dir nou kan to manz enn lasiet briani la, non. Li pa presize, fode meni la, li 2000, 3000 roupi, li bizin krevet, li bizin omar, non. Enn bout dipin, enn tipe dite, inpe delo, enn lasiet diri, pe inport seki nou manze, nou remersie Allah, nou dir Alhamdulillah, kom kado, kom rekonpans ki Allah finn rezerve pou sa mizilman la, li gagn mem rekonpans de selwi ki gard roza e li pran pasians. Ser frer e ser ser an Islam, premie kalite ki ena dan enn personn ki rekonesan, ki remersie Allah, se ke sak faver ki Allah li fer lor li, parski kan nou get nou bien, nou tranpe dan faver Allah. Mo trouve, mo tande, mo kapav marse, mo kapav kominike, ena manze, bwar, mo ena loto, mo tranpe dan faver Allah. Sak faver ki Allah li fer lor mwa, mo fer mwa konpran Allah ki donn mwa sa. Sa se premie kalite de enn selwi ki ena rekonesans. Non pli mo dir, kas ki mo ena, ki mo'nn gagn sa azordi. Lintelizans ki mo ena, ki azordi mo lor enn nivo parey. Sa fami ki mo sorti la, akoz sa ki mo ena otan. Non. Kantite dimoun ena kas par milion de roupi. Nou trouve ladou la pas kot li, li zis pran parfin la, li pa kapav manze parski li diabetik. Li diabetik. Me pourtan, li ena kas, so kas pa'nn profit li. Alor, sak bouse manze ki mo manze, sak gorze delo ki mo bwar, remersie Allah, Alhamdulillah. Mo atab, oubien mo pe asize, mo pe manze, enn frer inn invit mwa kot li, oubien dan masjid inn fer enn dezene ou enn dine, mo pe manze enn lasiet briani, ninport ki manze. Mo remersie Allah, get kado ki Rabbul Alamin donn nou. Pa bizin fer zefor depans kas, okontrer, mo'nn invite kot dimoun la. Me mo'nn zis rekonesan anver Allah, mo'nn remersie Allah. O Allah, twa ki'nn donn mwa sa manze la, pa mo kas ki'nn donn mwa sa. To tousel ki'nn donn mwa sa. Alhamdulillah. A sak fwa nou manze, bwar, ser frer e ser ser an Islam, remersie Allah. Fer mwa konpran ki zis Allah ki'nn donn mwa sa, pa mo dibien, pa mo travay, pa mo kas. Non. Lot kado ki avek nou, lot bon aksion, se fer swalat Esha e Fajar an jamaat. Tou namaz, sa sink fwa namaz obligatwar lor nou bann misie, nou oblize fer sa an jamaat dan masjid. Hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من صلى العشاء في جماعة", selwi ki fer namaz Esha an jamaat, "فكأنما قام نصف الليل", se koumsi li finn fer namaz pandan lamwatie lanwit. Mo'nn fer zis Esha kat rakat an jamaat. Kat rakat, se koumsi mo finn fer swalat pandan lamwatie lanwit. Get Allah kantite pey mwa. Get Allah kantite donn mwa. Kat rakat an jamat, get kantite rekonpans. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "ومن صلى الصبح في جماعة", e selwi ki fer namaz fajar an kongregasion, an jamat, "فكأنما صلى الليل كله." Se koumsi sa mizilman la finn fer namaz pandan tou long lanwit. La ilaha. De rakat fajar. Mo fer sa an jamat, koumsi dire mo'nn fer namaz tou long lanwit. Insha Allah, sa pe vini zordi la. Si Allah gard nou vivan. Met sa an pratik. Rod sa zordi la. Rod sa zordi. E isi, kan nou pe dir an jamat, dan masjid, biensir, pena dout lor la, nou bann misie, bann ser, li permisib, zot vinn masjid, zot fer swalat, me zot lamezon, li meyer zot fer swalat. Me pou nou bann misie, san bann rezon valab, nou pa gagn drwa fer namaz lakaz. Nou oblize vinn 5 ler namaz dan masjid pou nou bann om, eksepte si ena enn rezon valab ki vremem li genuine. E nou dir dan masjid, wi, nou gagn sa rekonpans la, me fer koumadir nou al kanpe avek lafami. Nou dan kanpman, mama, papa, bann tiatia, sakenn dan kanpman. Ariv ler namaz Esha, nou fer namaz an jamat, nou gagn sa rekonpans la. Oubien ant bann kamarad, nou met enn program, nou al dan bwa, nou al reste. Ena bann dimoun, enn bann ti griyad. Tou bann zenn, tou bann frer, kan ariv namaz fajar, e ariv namaz Esha, nou fer li an jamat. Enn fwa li an jamat, pe inport kot sa nou ete, bor lamer, dan kanpman, oubien nou kapav dan bwa, enn fwa nou fer li an jamat, nou gagn sa rekonpans la par lapermision Rabbul Alamin. Zordi ena li sa rekonpans la, rod sa. Toulezour mo rod sa la. Pa zis Ramadan ki mo rod sa rekonpans la avek Allah. Toulezour, fer maximum zefor. Mo bizin gagn sa la, mwa. Mo bizin gagn sa. Parski sa pou vinn avek mwa lezour di Qiyama, dan mo kont de bonn aksion. Mo bizin travay pou sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, "من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة." Selwi ki lir Ayatul Kursi apre sak swalat faraz. Ayatul Kursi, li trouv dan Souratul Baqara. Se enn zarm ki tre, tre pwisan kont shaytan, li pa kapav reziste sa. Nou finn aprann, oubien nou finn tande zis, kan dimoun gagn djinn, gagn shaytan, lir Ayatul Kursi lor li. Li vre. Li vre, nou bien aprann, nou bien tande. Me eski verti Ayatul Kursi zis pou shaytan? Larepons se non. Larepons se non. Tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, selwi ki lir sa ayat la, Ayatul Kursi, apre sak namaz obligatwar, savedir Fajar, Zohar, Asar, Maghrib, Isha, mo lir Ayatul Kursi, nou konn so rekonpans. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت." Rien pa pou anpes li rant dan Jannah apar lamor. Subhanallah. Mo fini fer Fajar, mo lir Ayatul Kursi, mo mor, kot mo rantre la? Dan Jannah. Kisannla ki'nn dir sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Koumsi dire la, mo ankor vivan, mo pe kapav rant dan Jannah. Si mo mor, mo rant dan Jannah. Ki mo'nn fer? Mo'nn zis lir Ayatul Kursi. De la nou dir bien, ser frer e ser ser an Islam, kan pe dir lir Ayatul Kursi apre sak namaz obligatwar, se pa va dire enn dimoun so lavi ranpli avek dezobeisans, li dan bann gran pese, li vinn fer namaz, li lir Ayatul Kursi, koumsa li mor, li rant dan Jannah. Pa li sa. Sa li aplik pou enn mizilman ki ador Allah sel, li pa fer shirk, li pe fer tou bann zefor afin ki li met sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam an pratik dan so lavi, E osi bien, li ena ijtinabul kabair, li res lwin depi bann gran pese. Lemoman ki mo lor sunna, mo lor tawhid, mo pe fer mo bann ibadat, mo lwin depi bann gran pese, se de la par lapermision Allah, sa dimoun la li lir Ayatul Kursi, answit li mor, insha Allah, bazan lor parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou rant dan Jannah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رسول الله صلى الله عليه وسلم dir nou, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. De rakat sunna ki nou fer avan namaz Fajr, sa de rakat sunna ki nou fer avan namaz Fajr, li dir li meyer ki sa dunya la avek tou seki ena ladan. Subhanallah. Sunna la, sunna. Be si sa de namaz sunna la, li ena otan valer, otan linportans opre d'Allah, be sa de rakat namaz Fajr ki obligatwar la, kantite rekonpans pou atase ladan? Eski pou azordwi la, mo'nn fer namaz Fajr gramatin? Sa Fajr la, li obligatwar lor nou, ziska ki nou kit dunya. Me si mo enn personn ki toulezour, mo ti abitie rant zis kouma imam fer Allahu Akbar, mo rant dan namaz Fajr, tre bien, exelan. Li pe fer so namaz Fajr, li rant dan takbiratul ihram, li bon, alhamdulillah. Me frer e ser an Islam, ki ekout mwa, mo lev 5 minit an avans, afin ki mo gagn sa de sunna la. Mo'nn fek sap lor lili gramatin, mo pe leve, get ki mo pe al amene, mo pe met dan mo kont de bonn aksion. Get Allah ki'nn garde pou mwa, kouma lev dormi, get sa rekonpans la. Ki rekonpans? Sa de namaz la, ki pa peye pou fer sa la, pa peye sa, kado. Li meyer ki sa dunya la e tou sa ki ena dan sa dunya la. Tou sa bann lix, sa bann konfor ki ena dan dunya la, sa de rakat Fajr la, li manz sa. Apre ki mo finn tann sa hadith la, si mo deza met li an pratik, alhamdulillah, kontigne ziska ki mo kit dunya. Si mo ti on and off, mo met li an pratik, apre ki mo finn tann sa, mo gagn drwa kontign fer neglizans konsernan sa la? Trwaziem, si mo enn personn mo pa ti kone, oubien mo pa ti pe met li an pratik mem, apre ki mo'nn tann sa hadith la, sa rekonpans la, mo gagn drwa les sa ale la? Non, frer e ser an Islam. Enn intelizan, li pa azir koumsa. 5 minit ou 10 minit, mo leve enpe pli boner. Mo pa kapav pou al rod enn kado koumsa. Enn fason parle, si ti ena pou pas enn nwit pou gagn sa rekonpans la, mo fer li. Mo fer li. Isi pa pe dir li pas enn nwit, non. Zis 5, 10 minit. Lev enn tigit pli boner. Rant dan masjid enn 5 minit avan, enn 7 minit avan, fer sa de rakat la. Get ki mo'nn fini gagne avan sa faraz la. Answit mo ramas sa faraz la. Si toutfwa mo'nn mor apre namaz, get ki mo'nn pran, mo'nn ale. Get ki mo'nn pran, mo'nn ale. Se koumsa enn mizilman, li panse, li rezone. Ninport kan mo kapav kit sa dunya la. Alor, ena bann bonn aksion divan mwa. Mo fer, ramase. Ramase. Lot zoli aksion, bon aksion, sa li aplik pou sa zour la. Se vinn Jumaa boner. Ekout sa hadith la, la. Ekout sa hadith la bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Ibn Majah, li dir nou, selwi ki lav so latet bien e li begne. Lezour Jumaa, mo pran enn bin o konple, mo lav mo latet bien, mo pran enn bin. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, wa bakkara wabtakar, li vinn masjid boner. Premie, mo bizin pran enn bin. Pou mo figir dan sa hadith la, li koumans par enn bin, lav latet tou bien prop. Deziem, mo vinn masjid boner. Trwaziem, wa masha. E kan mo vini, mo marse, mo vinn masjid. Mo marse, mo vinn masjid. Wa lam yarkab, li pa vinn lor so montir. Mo pa pran transpor. Ni mo pran mo bisiket, ni mo pran mo loto, ni mo pran mo motosiklet. Non. Isi la, kouma nou konn tre bien, petet parmi nou bann dimoun ki res andeor, ki travay, sa enn lot kiksoz. Me selman mwa, mo res dan sa landrwa la, isi, mo res kelke pa avek masjid, parski ena dimoun mem 10, 15 minit, li pran motosiklet, li vini. Pa fer sa. Nou kapav marse. Nou kapav marse, parski football, nou kapav zwe 90 minit, nou pa fatige. Zis sa masjid, enn ti bout kan marse vini, nou pou fatige? Non. Kit mo transpor lakaz. Marse mo vini, parski masjid pre avek mwa, li kelke met. Si mo travay, mo al dan enn lot landrwa, sa enn lot kiksoz. Me dan nou landrwa, e mo res la mem dan sa landrwa la, kot masjid la toultan. Marse, pena pou pran loto, pa pran motosiklet, marse mo vini, fer sa zefor la. Parski mo pou konn so rekonpans ki pe atann mwa la. Pa'nn mars pou nanye la. Pa'nn mars pou nanye la. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa dana min al-imam." Li koste avek imam. Tann bien. Li koste avek imam. Answit, fastama'a. Li ekoute e li pa dir bann banalite. Li pa dir bann koze initil. Sa de la ansam. Li koste avek imam, li ekoute, li vinn pre. Parski enn dimoun kan asiz alaryer, oubien andeor, oubien lor wuzukhana, apel li pe ekoute sa. Me eski li pre avek imam? Non. Lapersonn ki pe asiz aryer, li fer zefor, li vini, li pa res la, li resi borde, alhamdulillah, li rant dan masjid. Li fer so zefor, li. Me hadis la fer nou kone koste pre avek imam. Ekoute e pa koze. Pa dir bann koze initil. Parski kan khoutba inn koumanse, pa gagn drwa enn bon parol la. Res trankil, ekoute. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir. Pou sak pa ki li fer pou vinn masjid, mo'nn marse, mo'nn vini. Sak pa ki mo finn fer la, sak pa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mintnan, li amenn kado, rekonpans ki Allah finn garde pou sa mizilman la. Li dir koumsa, li gagn rekonpans d'enn banane de siyam, li gagn rekonpans roza enn banane, e qiyam, namaz ki nou fer dan lanwit pandan enn banane. Subhanallah. La ilaha. E pa enn ti rekonpans sa, frer. Rod sa sak vandredi. Sirtou dan mo lokalite, mo res isi kot masjid la. Si va dire, mo pe travay andeor, enn lot kiksoz. Me konpran sa bout la bien. At least once, omwin enn fwa dan mo lavi mo fer li. Nou pa bizin fer sa enn fwa, omwin enn fwa nou fer li, pa les sa rekonpans la ale. Nou reamenn bann presizion ladan. Premie kalite pou mo gagn sa rekonpans la le zour Jummah, mo pran enn bin, lav latet, begne bien. Deziem, mo vinn masjid boner. Mo pa rant masjid kan khoutba inn fini koumanse oubien kan imam pe koumans so namaz. Donk mo vinn boner, boner. Trwaziem, mo marse. Pou sa zour la, pou sa ti ler la, kit mo transpor lakaz. Marse, marse. Katriem, kan mo pe vini, mo pa vinn, mo vinn marse. Katriem, mo pa pran okenn transpor. Sinkiem, kan mo rant dan masjid boner, mo vinn asiz devan. Mo vinn asiz devan. Mo koste avek imam. E siziem, mo ekoute atantivman, mo pa dir bann koze initil. Se de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer mwa kone, pou sak pa ki mo finn fer, mo'nn vinn masjid. Avek sa, mo'nn respekte sa bann kondision la, li dir nou koumsa, li gagn rekonpans enn banane siyam, enn an so roza, Rabbul Alamin met sa lor mo kont, e enn an so bann namaz dan lanwit, Rabbul Alamin, avek so pitie san limit lor nou, li met sa dan mo kont. Ki pli bon ki sa? Si mo kapav rod sa sak vandredi, ki mo fer? Rode, rode, me omwin enn fwa fer zefor rod li. Make sure kan nou pe kit dunya, omwin enn fwa, at least once, ena sa dan mo kont de bonn aksion. E lot hadith, nou terminn lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tit se atann soley leve e nou fer de rakat. Sa osi pa peye sa, pa peyan. Kado sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من صلى الغداة في جماعة", selwi ki fer fajar an jamaat, dan masjid, osi bien li kapav andeor masjid, mo'nn al enn kanpe, osi bien dan lafore, nou finn explike. Selman li an jamaat. Li an jamaat. Li dir, li fer namaz fajar an jamaat, "ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس." Answit, li asize, li fer zikrullah ziska ki soley leve. Mo'nn fini fer namaz, lor plas kot mo'nn fer namaz, li dan masjid ou andeor, enn fwa mo an jamaat, namaz inn fini, mo lib, mo fer zikrullah, mo fer bann azkar, mo lir enn tipe Koran, ziska ki soley leve. Parski pran depi fajar ziska soley leve, pa bizin atann enn zourne sa. Pena pou atann par zour sa. Dan kelke moman sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "ثم صلى ركعتين", answit li fer de rakat. Fini fer namaz an jamaat. Deziem, kan namaz inn fini, mo fer zikrullah. Trwaziem, mo fer de rakat namaz, kan soley fini leve. Kom kado, kom rekonpans, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li gagn rekonpans d'enn hajj e oumra konple, konple, konple. E rod sa toulezour. Toulezour nou kapav rode. Li vre, ena defwa kouma namaz fajar fini, mem nou, ninport kisannla antan imin, arive, nou ena enn bann travay pou al fer. Arive sa. Nou ena enn bann anpesman, swa nou prese, ena enn bann travay pou al fer. Arive antan insan, me toulezour. Toulezour mo prese koumsa. Omwin enn fwa par semenn, mo kapav fer li, wi ou non? Dan dimans, mo pena travay, mo kapav fer li. Oubien sak de semenn enn fwa, oubien enn fwa par mwa, omwin enn fwa mo fer li. Si mo kapav met sa toulezour, met sa toulezour an pratik, ramas sa. Si mo fini fer sa de rakat namaz la gramatin, al enn ramas mwa, get avek ki mo'nn ale. Mo'nn al avek rekonpans hajj, oumra, konple, konple, konple. Kan soley fini leve lematin, nou atann anviron enn 15 minit apre ki soley finn leve. Mo fer sa de rakat namaz la. Pa'nn dir mwa dan premie rakat to lir Baqara, dan deziem rakat to lir Ali Imran. Pa'nn fer mansion ninport ki soura. Soura seki mo oule, mo lir, get ki rekonpans, get ki kado Rabbul Alamin finn rezerve pou nou. Rod sa toulezour si mo kapav fer. Rod sa toulezour, se koumsa enn intelizan li travay. Koumsa demin kan inn ariv ler pou ale, kan mo pe ale, mo kone mo'nn fer tou sa bann ibadat la avek lasinserite pou fer Allah plezir, mo andan trankil e mo ena lespwar pou gagn kado, pou gagn gran rekonpans avek mo Kreater divin, se Rabbul Alamin. جزاكم الله خيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.